mag-massage. Massage! Dali! Massage! Minamassage! Ang sweet mo, babes. Promise. Alam na. Ay, surprise! Topics. Topics. Ano naman? Wag yung makatira. Super surprise. Sinapan mo. Hindi ka nakasapalin. Ang bad. Topics. Hoy! Kaya! Bakit sabi nyo? Bato, please! Yung istaw na rin. Parang retarded, oh. Okay. Tingin ka. Hoy, tumingin ka. Tika na face. Pangit naman ang tika na face. Tika. Narito sa camera. Pag-try ka ako may pinitiyo. Okay. Bilis naman mag-tickle. Eh, sabi ko naman eh, fuck you si Ben. Ano ba, bitch? Tricks. Ano ba? Bato, pics. Oh, yeah! Halabira. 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 Oh, Joy. Ate Joy. Ang mukha mo si Ate Joy. O, dali, babay na kayo. Kiss my chest. Ew! Dalahap. Taka, wag naman nila. Wag naman dyan, malabas. Yan, kadili. Okay. Bago.